Hello, so piteho na bon chavin Thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tu ni in Penticost nikho ahun ki man patan le. Abana va noi le sit kol kim vela Penticost nikho ke man dan ho Thusim ngai kit uve. Penticost nikho hi Jisu hlana ko na atho da zo nikho songa thin na nikho ahin. Chule vana la to wa zo ni som thin na ahi. Penticost hi Greek pa u hin hi chu som nga ti na ahi. Penticost nikho ahi sejuite chu Jerusalem mun khana khom ahi uve chule hi chini khu hi juda te dinga kul khat hi chu mosin sinai mola Israel ten azui ding wa pathine anepi u kut pha lai khat ahi hi chi juda ten kul aman ho chungchang thudola Exodus bung som tumali chang som nilani akimu bangchun su lo chang thung basana tengule thlolhun kut bol jing uvin chawang lai mo chi chiwo na khop tup teng ozong le hambu kut bol jungun kiti chule abani Leviticus bung som ni le thum chang som langa le som lagup na chun hitin akisune changwui masapen pakaya na to do naw cholo ni kho apat hapta sagi lingse simdo ovin hapta sagi na ni som nga tin nin changwui tha tilto din pakai jaga piwin tin akisune abana Deuteronomy bung som lakup changkul chang som na chun hitin akisune chang at pat ni apat hapta sagi sim to un thlolhun kut pakai na patheno zanan bolun lang wang da bo naw za tung juijin dei chom thelto pakai de hin choi che un akiti na hi Pentecost ni kho lagau theng ong ke bu thla ni kho pha lai hi juda te dinga kut lai a hi je in Jerusalem a hin muntina ko na pathen ho khom dia judate hung ki khop ai ove Pentecost ni kho athagau thing hung kum thla dan chu hiti a hi Pentecost li ni a se juite chu abon chawa mun khana khom uwa pathen hinga taw khom a hi ove chu in phulo Halloween van lama konin hui ha ta gin bangin ahung gingin ato naw in chu apumin adim su jenge he chun me ko bangin leitam pi ahung ki la in achung che uwa akingan om den le abon chawin thagau thing adim su ke jun thagawin seido theina api bang che in pau chomin thu asei pan taw ve hi chi solchahte bung ni chang ni akuna chang di sunga chun akimuna hi chi ni kho a hi banoi chitin namtina ko na hung ki khom juda mi howa gun chu ho Jerusalem ma lai zo ahin hi chi o chu ahungin phanin ahon azanga ahung thlai khom chi ule ama pau che athu sejo akiha tu jingu chu adat mo le jengui he chun mi hon dat mo le kidang asa ovin ven he chi athu se ho hi Galilee gam mi jeng hi lo ham I ati le e ho kha chen ipin naw gam kai pau che iza thejo ham e ho Parthia Media Elam Mesopotamia Judea gam Cappadocia Pontus Asia Phrygia Pamphylia, Egypt, Crete, Arabia, Cyrenaica, Libya hanga cheng, abang jong Roma kona hung holjin, Juda mi le Juda kiso sa ihi uvin. Pathina to nasata asay juhu ipaw che in ikiza thejui ati uvin. Abon chaw chun kidang asawin adat mo le jengun hichi hi ipiti na ahidem akiti uvin. Ahin la midang paweuhan amo tu say chu azon thejun. Hichi ho hi leng pi tui kham hi wa hi ati ove hichi hi solchahte bung ni chang apat chang som na thum sunga chun akimuna hi hichi ami dang phabe min seiji ho leng pi tui khama a seiji uchun Peter ading do in osang ten asamin aza uwa vo juda mi ho le Jerusalem a chengte nabon chawin hichi hewin lang ka sei cheng se hi lung na changin ngai jun nangai to bang wa hichi mi ho hi leng pi tui kham a hi po ove aji chu tu hi jingka nidan ko bo aina lai je ati ama wang hi chi jol thim gawin asei patheni ninunung lamting le ta sa bhim pompi chunga kalhagaw kapu thla ding a hi ati chu builun na hi ati hi chi hi jol thim gaw bung ni changsom ni lagi na kuna changsom thumna ni sung chu isim le ki mon hi abanin pitalin mi pi henga oging ta in thu asei kinin Jesu le se na ahung pin dan le se na ahung pin lo mi pi hon a het them lo je wa cross a khai sang wa atha o a hi wa nga Jesu chu thina ko na ton so na hingki da atho do ama hon a het chet dan ule
Jisu chu pathen chapa pathen di ta hi chu ahil chenin Izer insumiten ki het che hen nang hon thing pela na het be o hi chi Jisu hi pathenin pakai le ne seya asime tai ati hi chi ami pi pitel thu sei ngai chang se chu alungu he ma ki to abang jengin pitel le sol cha dang ho za ipi ka bol ti hitam su pite ati ule pitelin aza uwa na chon si lung he jun lang khat che na chon si ru ngai dam na dingin Jisu Krista minin baptize chang che uvin chuteng pathen thagau thing thil pe na chan thei diu a hi ati hi chi solchahte bung ni chang som thum lage na chun ti sunin a hi hi chi ni kho a pitel le solcha ho thu se ya konin ata san ni sang thumin akibe ovin am ho chu baptize sang achang tawin a hi Penticost ni kho akonin ata san ho chu solcha ho thu hilin jong an thing jong in jong chule tawin jong gun chu ten apang det jingun izakai nei thangin anei khomun anei zu athil ke u chang se azaun angai cha dung zui che in ake hom jiwin ni se le lung khat se pun hoina gun chu ten ake khom jiwin in tina chang hla he balin ake khomun lung hlai se le ke pa ten anjong ane khom jiwin a hi hi chi hi solchahte bung ni chang som lilani akuna chang som lile sagi sunga chun ake mun a hi Penticost ni kho athagau the hung ke bung hla hi jel them gaule pakai Jesun ana sei phungthlan gui hlun na hi gospel zone bung som le di chang som lagu ma pa chang som le segi chule solchahte bung khat changge chule hi chini kho a ke pan thu pa hi ko hi jong le ata san jo se dinga Jisu hi hu hing pu a hi thu dol le ata san ho lagau thing umpi achan naw vet sa na nikho khat a hi abanin vanoya obung ho Pentecost mandan chu a hi le US Europe langa Protestant Catholic a hi lo le Orthodox ho bung hon Pentecost nikho hi taw khom na le pathen hinga ki pe lunan amang ji uve chule Italy gam kai langa ho bung phawet min Pentecost nikho hi pa cha ros na ho in silinga konin tampi en le hajivin a hi chu Pentecost nikho a me ko le leitampi hungkila vetsa na bol jiu a hi aban in India gama Christian kloi khom cha chum ho Catholic Protestant Pentecostal chule adang dang hon jong Pentecost nikho hi ama ho bungin lam chum in pathen ho khom na a hi lo le kai khom na in amang jiwin a hi chini khu hi le ho bung loi khat chun ho ina mai cham lam chu red colorin decorate a bol jiwin a hi chu Pentecost nikho masa pen ni a me ko le thagau thing hung kila bet sa na chu a bol jiu a hi chule ho bung adang loi khat chun me ko le thagau thing bet sa na candle light tampi ho bung mi pi te chun anawa jiwin a hi abanin South India langa ho bung phave min Pentecost nikho hi Camp Crusade ti ho agong ji uvin khangdong hon Pentecost nikhun le thil anaso ho chu skits drama atho ji uvin chule chapang ho chu Pentecost nikho thu dola visual aids Bible craft a hi lo le la ho mangcha in vet sa na le ngai sa na ho abol pi jewin a hi abanin India a Christian ho bung loi khat chun hi chi Pentecost nikho hi ki pana an ne khom na nikho khat nin jong amang jewin a hi chule North East India Nagaland Mizoram a hi lo le Manipur langa hin atam zo hin Pentecost nikho hi taw khom na la sa khom na ki khom nan amangin phawep khadin wang pau chum thonan pathen ho khom na injam amang ki jewin a hi abanin Pentecost nikho imalo naw aji ka het the ho chu a hi le Pentecost nikho hi Christian hung ke pa na a hi lo le hung kon do pa ni kho a hin hichini kho a hi ata san mi sang thumi anaki be a ma ho chu hichini kho a chu baptize song anachang a hi ve chule Pentecost nikho hin Jisu ta san ho zo se chunga thagau thing hum ding Jisun asai juite ko ma anasai gui lun na a hi keima ni ngai lu le khathupi ho na ni ding a hi keima pa hi nga tawing ting chule aman nang ho umpi jing ding thamun sa achum dang khat na pi ding a hi chi gospel zone bung som li chang som lagup le som le sagi na chun akimun a hi abanin Pentecost ni ho hi vano ya ke panu thu pa ahlun na le ho bung do ni ho a hi chule Pentecost ni ho ke man lo na alopi na aji chu a hi le chi ni ho hung lun chana hi ta sancha te dinga thagawa ki su halna hat be na le ki sim tha na
lunggel nei kin ani khu lopi ni akine ji a hi chule abanin Penticost nikho athilso akona jildo thei chu a hi le mihem ima hi lo le ima ki yalo khanin jang pathina ko na din ta atong do thei ti imudo thei bin a hi abanin jisu hingzo na ta sanjo se thagau thing tha nin ahin khu a khial pe in apui hoi jin alam tha akar son na apan pi jingi ti jam imodo thei bin a hi chule Penticost ni ho hi vanoi le se le asunga mihem ho chunga ke khel na ni kho khat ahung hi do in a hi aje chu hi chini kho a hin ata sanjo se chunga thagau thing ahung ke bunglan hi chi akon chun vanoi gamtina ke pa na thu pha hlang samin ahung umin chubanin ho bung jang ahung do in a hi abanin Penticost ni kho hi ta san ki bulphu na kilung khat na le ata san ho tha ne na ni kho khanin ahung jeng tan a hi tunia Penticost Thusim isei naw hi chan chu a hitan Thusim abana ikimoto kit ka ovin Thusim ngai zo se damsel che taw hi te